Imaginez un monde où les carottes ont disparu. Pas parce qu'un lapin géant les a toutes bouffées, non. Juste parce que les souvenirs de leur existence se sont évaporés. Bienvenue dans Harvest Moon One World. Un monde où l'agriculture n'a pas seulement un problème de climat, mais carrément d'amnésie. Et là, vous, petit fermier courageux, vous vous réveillez dans un monde où même les patates sont considérées comme des artefacts légendaires. Votre mission, replanter la civilisation à coups de bêches, de poules et de cœurs à conquérir. Gameplay, c'est une ferme, dans un monde ouvert. Enfin presque. On commence avec le gros point fort, la diversité des régions. Chaque biome, plage, désert, toundra, n'est pas juste un skin. Ça change les cultures, les animaux, et même les gens que vous pouvez courtiser. Mais si vous rêviez d'un open world à la BOTW ou Stardew Valley, attendez un petit peu. One World était plus un patchwork de zones connectées par des temps de chargement qu'un monde vivant. La vraie nouveauté, c'est la ferme nomade. Vous pouvez déplacer votre ferme grâce à une bulle magique. Oui, c'est comme un camping-car mais pour cochons. Ce système est aussi pratique que perturbant. Vous devenez littéralement le Airbnb de l'agriculture. Franchement, mélange de drague camouflé en jeu de ferme. Et si je vous disais que le The Bachelor, c'est une version champêtre. Vous pouvez séduire divers prétendants ou prétendantes, chacune avec ses dialogues, ses cadeaux préférés, ses quêtes, un peu à la Persona, mais à la campagne. Mais entre nous, les dialogues sont plus plats que le champ que vous venez de labourer. Là où Stardew Valley brille par son écriture, One World balance des merci beaucoup en boucle jusqu'à ce que vous finissiez par craquer. C'est un peu les limites du rêve. C'est là que le bas blesse. Le jeu a de très belles ambitions, mais il semble un peu figé dans le passé. Interface légèrement datée quand même, animation rigide, et l'IA de vos animaux qui donnerait des leçons à un Roomba détraqué. C'est comme si One World avait voulu fusionner Zelda, Animal Crossing et Stardew Valley, mais sans vraiment comprendre ce qui faisait la magie de ces titres. Mais alors, est-ce que c'est nul du coup ? Bah pas du tout. C'est un jeu qui peut vous captiver, si vous êtes prêt à l'aimer malgré ses défauts. C'est comme cette vieille console que vous retrouvez au grenier. Pas très performante, mais rempli de souvenirs et de gros potentiels cachés. En bref, Harvest Moon One World, c'est un pari courageux, une tentative de dépoussiérer une licence qui a été laissée derrière par Stardew Valley et Rune Factory. Si vous cherchez une aventure chill, sans pression, avec un côté collectionnite et une gestion de l'amour, pourquoi pas. Mais si vous voulez le grand frisson agricole, c'est pas ici qu'il faut planter vos racines.